Savo tano tumaro dikhebe bašo akala lokalna izborija, dikheba kaj dži rat mora te den pi kandidatura, sako so trebela te oven kandidatija bašo gradonačalnikija. O dikhiba tano mulo, so ka trebela amenge manuš, manuš kova so i tano čalo. Ko lafi so značini čalo? So nae te džal leskiri jak ko materijalno. Znači, ka dikhel samo te stvorinel nešto akale narodoske, akale Romenge. Znači, but bukja amenge falinela ki Šutka. So isi javerte amende nae. Jekh igralište nae amare čhave kaj te khelen. Amari gjubra nae kaj te frdala. Amare kante so sine lile len, mo čhavo gelo čak ko Topansko polje te frdol i gjubra. Soske nae kaj te frdal len. Amen kaj so živinaja ko palune ulice, ko angune ulice, ki šunava nakhena kamionja, kola. Ama amen so živinaja hari popala, nae kaj te čhiva amare gjubrija. Topansko polje džaja, a ko Topansko polje, ko 20 metri, ko 30 metri kante isi. Znači, amenge valjani manuš, sasto manuš, so ka mislinel amenge, sar jekh dad pe čhavenge. Vakeren amenge save tane tumare udžariba bašo akala lokalna alusariba. Amare udžariba tane nisave. Taro prethodno iskustvo so isi amen, so sine ko lokalna izbora, iskreno, amen i poterni generacija na očekunaja ništo, osim te povtorinel pe odova so sine. Znači, na očekunaja promena, nego zamena. Baši lokalno vlast. Savo profili manuš trebela e Šutkake? Profili manuš, odova sar so na sine dži akana, terno učimo, u stvari sine terno, te na ovel da terno, ajde, nek ovel hari pophuro, te ovel učimo, te na ovel mešimo ki nisi političko partija pred, te na ovel le lošno pozadina, te ovel le šužo timi, školaja, phiravdo, odova. Ka oven li promene ko akala lokalna alusariba, tumen so mislinen? Na, na. Me mislinava akana eto, isto ko. Panda 20, 30 berš isto ko. Kova tano glavno problemi ki Šutka? Problemi o čoribe. So sekoj dikhela te čorel, sekoj vetinela pred izbora, avena li dži ki adaja stolica, zlatno, adžikerela len med i mleko, em ola athar lena peske kozom so mangena, e manušenge na mislinela niko. So i normalno. Na samo amende odova, ki sekoja opština. Ama amende epten odova. Na mukena amenge jekh roj med te la te probina. Savo tano tumaro dikhibe baši akala lokalna alusariba? Te ovel učimo manuš, domakini, te mislinel, parkija ki Šutka, ulice, limuzine si, trgovija kerela pe odova, na ki Šutka mislinel. Akana ka dikha koj ka ovel, kaske ka glasinel narodo. Zavisi.